nice, yuh know. Yo, it look like she have on some nice sitting in deh, yuh know. Yeah, come go pree out, yuh know. Go see wah a gwaan. Alright, yuh know, and mi woman want some clothes, yuh know. Yuh want we thief something? Yeah, man, we a go, mek we go in deh go see wah a gwaan, man. Yeah. Something haffi gwaan, man. Hello, princess. Good afternoon. Wah gwaan? Wah gwaan, beautiful? Deh yah hard at work though, man. Yeah, man, yuh know seh I haffi clean up di place. Yes, di work of God, man. God love when time yuh clean up di place. Cleanliness is godliness, man. Godliness. Still, yeah, man. Like di outfit and it come like yuh have some nice one inna di store, yuh see mi? Yeah. I want. We want mek a look through inna di store, cause yuh done know, yuh know. Princess want some pretty something and something, and di ting dem look good. Mi nah lie, di ting dem look good. Mek we go see wah a gwaan now. Alright. Wah yuh seh, we can go through? Yeah, man, go and go through. Alright, yeah, man. Go through with dem and come back. Yeah, man. Okay, then. Yuh come in now, bredda, man. Yes, so we come in now, man. I want to see yuh, man. That idiot, bredda. Yuh can see seh di woman don't want, I want to see yuh, man. A some nice things deh, yuh know, bredda. Yeah, man. Look all, look all, mi like all that one deh. Mi like this one. Mi like this one. Wah yuh think about this? Yeah, man, that one a nice, man. Yuh can see right through it, bredda. Bwoy, yuh want see mama inna this, yeah? Whoa, mi a tell yuh. Mama body supposed to look nice. Nice. Mi a tell yuh, man. Bwoy, mi a tell yuh, but anyway, yuh know, Dan. Yo, yo, up mi bag, up mi bag. Mek we put. Yo, and this, mi nah lie, mi nah lef this, yuh know. Wah yuh think bout this? Mi nah lef this, yuh know. Yeah, man, nice, man. Yeah. Bro, wah this, sir? Baby wipes. Yeah, man, put inna di bag, man. Mi nah no baby still, yuh know. Put inna di bag, man. I want to, man. Everything work. What ya? Wait, I'll puzzle book. Yo, put some puzzle book inna di bag too, but bredda, I want to, yo. Put one in deh fi mi too, man. A so mi work. But, yo, we nah play with people round here, yuh know, bredda, cause people a gwaan like seh. Hold on deh, hold on deh. Ah, put this in deh, see. Yo, I want sheet set this or what? Yes, right. A sheet, full sheet set. Hold on deh, man. We nah play with people round here, bredda. Ratty old, see if I want whole ton load a cap. Dem a cap yah, fi mi deh, yo. Fi mi cap dem, yuh know. Mi love how yuh a gwaan. No, hold, zip it now, man, zip up, yuh know. Gwaan. And wah yuh do, yuh a go carry barrel, tek up one a di barrel dem. Yo, man, tek up di barrel now, bredda. I want to, yo, man. That easy fi carry, man. I want to, yo, man. But yuh instead, man, tek up di barrel. Yuh a go roll di barrel fi go a road, bredda. Yuh can roll di barrel and Thief! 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 Yo, wah yuh a do? Wah yuh a do? What? Lift up di barrel now, bredda. Over di fence, over di fence. Thief! Thief! Look around with di barrel. Hold on, hold di barrel heavy, bredda. Hold on, hold on. Come now, boy, you. Hold on, you hold on. Are you slow, this a dog? Yuh have to seh this thing, man. Yo. Yo, it nice, man. A good vibe, good vibe. Right now, right now, we nah play with people, yuh know, bredda. Mi get baby wipes. Mi get all one shaky, shaky thing. Yo, man, whole heap a something, man. Yuh know seh, oh, yo, mi seh di amount a things weh we get. Di barrel did heavy still, yuh know, come on. Yo, yo, come on, yo, we have a next plan, man. We have a move, man. Christmas a come up, yuh know, bredda. Yo, yo, Christmas a come up, and yuh know. Mek we go tek a walk round yah so, man. Yuh a call out bout thief. Man a nuh thief, man a tek a yuh. Man, try mek di wrong move, but a di right move dem, yuh know, yuh see all di while when time we move, right now, yuh know, yuh know seh man fridge that. Hold on, man fridge that him have him nothing inna it, yuh know, bro. God, God know. Yo, right now, we need to, oh, Rasta man. But yuh nuh see one goat over deh, bredda? Like one nice ram over deh. A nuh ram goat. A nuh ram goat. Long time mi a chop land, yuh know, fi mi goat dem get grass, yuh know. Grass mi a look out. Grass mi a look fi mi sheep dem. Bwoy, dem come out wid dem come thief mi goat, yuh know. But next time dem come back, yuh know, mi a defend it, yuh know. Serious, mi a look bout mi goat dem, yuh know. My survival. Yo, a one goat dat, yuh know, a one ram goat dat, yuh know. Yeah, man. But hold on, hold on. No, a one mother one. A di mother one dat. But him look like him can sell, yuh know, bredda. Yo, pull him, pull him fi mi. Yeah, man. Christmas a come, yuh know, bredda. Hold on. Yeah, try put him inna di bag. But wi haffi pull him before him go inna di bag. Hold on, hold him foot. Put him inna di bag. Yeah, yeah, yeah. Hold on. Him cyaan hold inna di bag, bredda. Dawg, him cyaan, put him pon yuh back. Put him pon yuh back. No, dawg, memba seh mi back sick, yuh know. No, put him pon di back, no, yuh back, no, bredda. Bring him pon yuh back. No, man, put him. Memba seh my back sick, dawg. No, man, but bredda, yuh cyaan, no, yuh. No, sir, mi cyaan carry him. Alright, mek mi pull di rope. What? Yuh nuh see seh a di hands a catch mi foot right yah so, bredda? Go and go pull him out. Hold on. And wi a waste all time, bredda. Yo, yo, di rope hard fi pull, yo. Yo, pull di ting fast and yo, di rope hard fi pull. What? Mek wi try put him back inna di bag. No, man, no, man, wi nah do dat. Wi go down di road and dem post di man see wi. Come on, a run wi a run, dawg. Put him pon yuh back, put him pon yuh back. Mi back sick, dawg. Mek mi help him off yuh back. No, no. Hold one side, hold one side. Watch mi and dem bwoy today. Weh dem a deal wid? What, thief mi goat? Cyaan work. Raatid, no Rasta dat. Wi own a fi goat dat. Yo, a wah wi a go do? A wah wi a go do? Watch, watch out. Yo, yo, yo. Mi see goat get weh, yuh know. And mi a try fi tie him fi yuh, yuh see mi? Tell mi goat Rasta, a water wi come water. Yuh gi di goat dem water, Rasta. Yeah, dat different ting, dawg. Water wi come gi di goat, water. Yuh nuh see seh di goat, yuh nuh see seh di goat did tangle up over deh. Time a lef him deh, time a lef him. Yuh nuh see seh di goat did inna di sun and a blaze, a go, him come like him a go dead. Lef him now, lef him, lef him. Yuh nuh see seh di goat did almost dead. A water wi come gi di goat, Rasta. A water. Hold on, hold on, father. Man, wait here, yuh know, bredda. Rasta, yuh know seh a water wi come water di, gi di goat dem water, Rasta. Rasta, wi never woulda mean fi do dat, Rasta. Rasta, gi him a chance. Gi him a chance, Rasta. Gi mi a chance, Rasta. Please, Rasta. Dem nah go dead, yuh know. But mi a tell yuh seh a help wi a help yuh out, Rasta. Oh. Rasta, di goat did tangle up, Rasta. Wi come pull di goat, Rasta. Wi pull, a pass, wi a pass now, Rasta. And see di, Rasta, hold on now, man. Yuh know seh a tangle up, di goat tangle up, yuh know, Rasta. No, but mi a tell yuh, Rasta, di truth, Rasta. Tangle, di goat tangle up, Rasta. Long time wi slow down, yuh know. Hold on now, Rasta. Nuh follow dis man. Yuh see wah mi a seh? Rasta, don't mek him, Rasta. 'Cause dis man a coward. Dis man a coward, bredda. Yuh see mi? Mi and di man a walk and wi see seh goat a actually dead out deh and wi a, Rasta, mi sorry, mi sorry, mi sorry. Alright, go on, leave di place. Alright, sir. Go on. Manners and respect, yuh hear, Ras? Rasta, Rasta, thank yuh, sir. Rasta, thank yuh, Rasta. Come, yo, wi get it from Rasta. It's a lucky ting, yuh know. Rasta ting. Hold on deh, Rasta must feel like seh. Yo, yuh nuh see, look fi same ting now, man. After wi get from Rasta, yuh nuh feel seh yuh want it. Mi nah lie, look pon di fork yah, one nice fork dis, yuh know. Yo, dawg, yuh thief, yuh know, dawg. No, but yo, why yuh see something, yo, a di goat wi go after and wi nuh get di goat. But watch yah. Yo, wah yuh have inna di bag deh? Look pon di ugly shit, yo, Rasta. Oh, dat nice. A one good something now, a hammer. Bwoy, mi a tell yuh seh yuh thief, yuh know, dawg. Yo, mi nah lie, bredda, bro. Watch yah. Yo, yuh know right now, from mi see dis, mi know seh mi can mek a piece a food, yuh know, look pon it. A one farm fork dis, yuh know, bredda. One time, dawg, oh, yuh a beg, beg, mi check seh yuh did a go piss and shit up yuhself. Mi or a yuh? Yo, di way how yuh did a jimble, bredda, mi see yuh need dem like dis, ah. Mi haffi shake, 'cause mi di man hold. Then mi haffi try talk to Rasta good, bredda. Hold on, watch yah. Nah lie, dat deh bag deh too small, bredda. Yuh need fi start travel wid one bigger bag. 'Cause if di bag did bigger, wi coulda put di goat inna it. Bwoy, mi check seh di bag did big enough, Dan, but wi want a bigger bag still weh a cow wi can put inna it. Right now, if yuh did have a bigger bag, right now, mi just go up so and go up a di top deh, bredda, 'cause mi see some cow up deh, yuh know. And right now, mi woulda haffi get one a dem, bredda, fi put inna di bag deh, bredda. Mi a tell yuh di truth, bredda. Mi nuh waan go pon no mission wid yuh, yuh know, youth, because yuh a bawl too much, youth. Bawl wah, bredda? Yuh nuh see seh wi almost get ketch, bredda? Right now, a true yuh nuh even know, bwoy. Weh wi a go? Wi a go pass yah. No, hear wah now. Wi have other mission fi crush, bredda. Mi have one farm link weh mi can tell yuh bout, yuh know. Deh have nuff tings pon a farm up so, yuh know. Whole heap a ting, bredda, so wi a go run in pon da farm deh. It's not a wrong turn. Wi a go run in pon da farm deh, 'cause wi must can get some tings, 'cause a whole heap a try wi try, yuh know, bredda. We try hard, bredda. And every try we try, a just be madness. We a go up deh, but hope is not a wrong turn, yuh see mi? Yo, we lucky, bredda. Mi nah lie to yuh right yah now. Yo, we a go see if we can mek a piece a food off a dem ting yah. Wah yuh think about this? No, yo, yo, this a can mek, we nuh haffi, a small price. Yo, yo, bredda, we nuh haffi charge no big money fi this, bredda. Watch out. All di while mi plant up di place dem, yuh know. Di bwoy dem think dem can run in. But this time, mi machete well sharp and put down. Ready fi dem. Di bwoy who think him can come and deal wid him case, yuh know. Ready fi dem this time. No more thiefing off a di farm. No more. Nah put up wid it again. Nah put up wid it. Going set fi dem this time. Yeah. Yuh nuh know seh a long time mi waan rob da Rasta bwoy deh. Yuh see all a piece a weed yah, yuh nuh know seh a bwoy over deh so mi slap inna head and tek it from him. Of course, yuh think a joke ting when time we a go pon bwoy farm, we nuh play. Yeah, man, right now, some pumpkin supposed to over pon di farm deh too, yuh know. Den mi haffi bag yuh, yuh know, General. Yeah, man, so mek we go see wah a gwaan. Alright den, alright. See wah a gwaan. One day fi bwoy over deh. Yeah, yuh know seh from di other day, mi see him wid a whole heap a callaloo, couple bungle a callaloo. So, Stephen, we nuh want some a dat, man, green. Yeah, man, green. Come go look for. Yo, yo, di dog dem over deh nuff, yuh know. Yeah, man. Alright, tek yuh time, tek yuh time. Keep low, keep low. Yo, a wah dis a? Hold on, hold on, hold on, hold on. Dis a joke ting, bredda. Yuh can read? Yeah, man, danger. I seh danger. Danger? A danger. But we nuh hear bout dis, bredda. Pop off dat. Dat a joke ting. Yo, a pure tings a go gwaan today, yuh know, 'cause all dem farm. Yo, callaloo, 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 yuh know. Yuh nuh see callaloo? Callaloo. Wait, mi see him. Boy, him deh deh too. But dem have a man. We a go root up all dat. Yo, but all dat tree deh, di banana tree deh, we got to tek off dat bitch. Yuh see bicycle deh? All bicycle deh. Sorry, sorry, sorry. Yuh know seh a come wid some fi bicycle fi mi fi get dem fix last night. Seh yuh seh fi, somebody tell wi seh yuh seh fi come up yah fi yuh bicycle dem, 'cause yuh. No, sir. A fi mi bicycle. Yuh know how long mi a wait fi ketch one thief inna mi farm? Sorry, sorry, sorry. I just a think. We never. No! No! Mister Brown, Mister Brown. Wait, wait, wait. No, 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 no. Wait, wait now, wait. Yuh know wah mi a go do wid unu now? Yuh know wah mi a go do wid unu now? I dog yuh, oi! See di danger sign deh? Di sign seh danger. Gwaan a go. Gwaan a. A let mi a go let go di dog dem pon unu. Put down di bicycle dem. Hold on. Hey, boy. Boy, it's not. Chop up, boy. Boy, boy, boy. A dead yuh waan dead, boy. A dead yuh waan dead. Mek wi fling, fling weh back. Whoa! Whoa! Yuh want dem a buy? Whoa! Yo, whoa! Come, come, mek wi run, mek wi run. Boy, wi a go tell yuh. Wi a go tell yuh. No, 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 tek him, jump. Put down di bicycle and come down. Come, let my dog, boy. Pick up di bike. Pick up di bicycle. Pick up di bicycle. Yeah, boy, wi deh weh, yuh know. A two bicycle dis, yuh know, bredda. Look pon some bicycle dis. Yo, dis a bicycle nice, yo. Watch out, it nice, yo. Watch out. Rotted. Only little bit yuh want. Watch out, watch out. Come on, come on, bredda. Wi nuh long talking. A farm, a di farm, wi did come down. Yuh nuh see seh Rasta bwoy nuh waan eat no food? Him a plant up whole a. Yo, yuh fight him, yuh know. Yuh know, mi help yuh and tek weh machete. Yo, mi seh mi tek weh machete and fling it weh to Rotted and seh come, 'cause bicycle wi want, wi did want food, but wi nuh get it. Watch out. A bicycle wi want. Mi a go sell one likkle youth it a nickel right now, youth. Come on, come on right now, bredda. Di way how mi feel good, mi have bicycle. Watch out. Yuh come, yuh look, look yah. Watch out now. Come on. Come on. Have two bicycle park up a yard. Oh, wi alright, so. Yeah, oh. Hold on, hold on. Dat dem a gwaan wid. Dem think dem conquer wi, but alright, wi ready fi dem again. Oi, sir. Oi. Mi seh unu fi put down di bicycle dem. Yuh understand wah a gwaan? Eh? Unu fi put down di bicycle dem. Yo, how dis a man? Weh dis a man appear from? Yo, dis a man a dangerous. Yo, wi just lef di man down deh so, yuh know, bredda. And watch which part di man deh. Mi seh, unu fi lef di bicycle dem. Right now. Hold on, hold on. Eh? Hold on. Yo, yo, yuh see man wid di machete, bredda, nuh go up to di man wid di machete. Mi nuh trust people wid machete, bredda. Yuh know. Why unu a go wid di bicycle dem? Let mi explain to yuh. Eh? Let mi explain to yuh. Explain what? Bredda, yuh mind di man chop, yuh come from in front of di man wid di machete. Hold on, hold on, hold on, just hold on. Wah unu a do over inna di farm? Yo, a gwaan. Mi tell yuh seh Mister Brown seh mi bicycle. Mister Brown? Yeah, but hold on, see something pon yuh shirt. What, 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 what? Oi, oi, oi! Hey, yuh poor rotted man. Hold on, mi a want rope inna di, no, man, mi a want rope inna di bag, man. Mi a want rope inna di bag. Hold on, hold on, hold on. Hold on, rotted, hold on. I know. Alright, hold on. Mi have something better than that. Mi have something better than that. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on. Come, hold on, let mi drop di bag. Let mi drop di bag. Mi hold him, mi hold him. Alright, see, him can't move now. Him can't move. Him can't move. Him can't move. Oh, rotted one. Yuh a gwaan like seh when yuh see mi come by yuh farm fi tek things, yuh a gwaan like seh a wi run di place. Yuh think a so it a go? Goat, everything round here. No, no, no. Tek Rasta something. Unu nah tek Rasta something so. Rasta nah done wid unu. Unu nah get weh wid it. No, no. Unu cyaan tek Rasta something so. Eh? A laugh after Rasta. Alright, wi gonna deal wid unu case then. Wi gonna deal wid unu then. Yuh know long water and mi, bredda, look yah. Nice yuh shed, watch yah. Yeah, man. Yuh have one pon yuh head already, Dan. And yuh nuh have none. Yeah, it look like it woulda fit yuh too, yuh know. It look like it woulda fit yuh. Yo, a bush, yuh put, yeah, man. Yeah, it fit yuh, yo, yo, it fit yuh, yuh know. Yo, man look like him did inna army, man. Yo, yo, bwoy, yo, yuh fit yah, bredda, mi rate yuh, yuh look good. Oi. Oi. Mi seh, unu fi put down di bicycle and don't go no further. See John Crow deh? A him mi call fi unu, yuh know. Yes, a him mi call fi unu. Because wi done wid unu yah right now. Unu cyaan go lef yah so wid di bicycle dem. And unu did waan mi hat? How yuh fi get mi hat? Eh? Unu mad? Weh unu come from? Unu must not come in dis area. Dis area is a holy area. It's Rasta area. Yes, Rasta area. Yuh nuh did have on di hat a while ago pon yuh head, bredda? Weh it deh? Yuh just have on di hat a while ago. Let mi nuh gi yuh hat round deh so, bredda, pon yuh head. So weh it deh? A nuh joke ting dis, bredda. Right now, mi feel like mi waan lef all di bicycle dem right now, yuh know, 'cause dis a look, dis look serious. No, man, wi nuh believe inna no dirty show. Yo, mi feel like mi waan lef di bicycle dem right now, bredda. Go wid dis, yo. A true, yeah, man. Yo, wi work hard fi dis, yuh know, bredda. Hold on. A weh him go? Da youth yah move like him a evil youth. Hold on, tek time and gwaan. Yo, wi nah tek da road deh. Wi a go pon di other road. Yeah, wi a turn pon, yo, go pon yuh right hand side. Wi nah go, wi nuh have nothing fi do wid dem. A serious, bredda. Serious. Anything happen, yuh know, bredda, memba yuh, 'cause mi did waan lef di bicycle, yuh know. Nothing nah go happen, bro. A waan see yuh. Mi nuh like dem a something, yuh know, bredda. Nothing nah go happen. 'Cause, yo, di way how di man a move, bredda, yuh nuh see how di man a move, bredda? Stop, no man, yuh a coward, youth. A nuh coward, bredda. Oi. Yuh nuh know. Oi. Mi seh, when mi tell unu bout di bicycle, and fi lef di bicycle. Come on, bwoy. Yo, dawg, wi knock him out, yuh know. Yeah, man, a one serious knockout him get, man. Mi seh, yo, dawg, when mi see yuh hold up di man so, and di man a di bicycle ting so, ting so, and mi run in pon him, yuh know, den. Yo. Mi seh, yo, mi seh mi haffi back off one at a time and do so, 'cause mi nuh waan mi get head chop off, yuh know. Yo. Mi nuh waan nobody get hurt, and yo, when mi see yuh grab him, mi seh, yes, a di right time now. Well, a know. Wi did waan pack some black pon him, yuh know. All wi coulda do dat, yuh know. Of course wi coulda do dat, but a right now mi feel like wi coulda eat on some food, yuh know, bredda. Mek wi go tek up di bicycle. Yeah, wi get bicycle. My youth, yuh love callaloo too much, man. So, yuh see di bwoy shoulda have over deh. Right now, right, yes, sir, Rasta man, how yuh go go inna Rasta man kitchen go see what? Yuh know, mi see Rasta man a raise hog. Chicken, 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 chicken. Yo, a weh di bicycle dem deh? Den, mi lef di bicycle right deh so, man. And di machete did deh somewhere too, yuh know. Di machete did deh so, and di bicycle did deh somewhere so. No, dis a, dat mi a tell yuh, yuh know, mi tell yuh, yuh know, bredda, seh dis a serious, yuh know. Dis a man a look serious, yuh know. Wait, wait. Right now, wi feel like wi waan go back pon di farm, 'cause wi lose di bicycle, wi lose everything, and wi see some callaloo over deh, wi see tomato, wi see all pumpkin over deh, bredda. Yuh a come tell mi seh yuh a go back and yuh coward, den. No, and den that's why mi a tell yuh seh mi waan go back over deh, bredda. If mi did coward, mi see food, bredda. Food over deh, how yuh, wi fi lef di food, bredda? Right now, all di dawg wi a pack inna wi bag, bredda. Right now, let mi see. But hear wah a gwaan. Yuh see dat mawga skinny dawg deh? Mi nuh want him, yuh know. But all di other dawg dem, yeah, man, wi a go put him inna bag, man. Wi nuh care bout bwoy, 'cause bwoy a gwaan like seh dem a serious like him, bredda. Wi run di place. Wi a go back to dat. Callaloo, no, seh better fi bwoy deh a eat chicken. Yuh da stronger than bwoy fi dem. Bwoy weak still, yuh know, like, bwoy. But wait, no, him ting dis weh wi use time up. No, dis wi use time up, bredda. Hold on. A it same one. A it same one. A it jacket, weh yuh jacket dis a? A it same one. Yo, it's no, how di bwoy get weh out a it so easy? But him nuh tear or nothing. How di bwoy get weh so easy and yuh tie him so tight? Yuh tie him up, yuh know, bredda. How him get weh so easy? Something gwaan. Mi a put on back mi jacket, dawg. A fi yuh jacket, of course. Put on di jacket, but yuh want, mek wi go see if wi get any pumpkin, no, man, and callaloo. It come like him nuh over deh. Go on, tek time. Yeah, man, mi think mi see him, mi see him. Mi think mi see him. throw yuh over him mouth and then yuh choke him down inna it. Yeah. Yeah, yuh son, fi move from yah so, bwoy. Eh? Move from yah so, bwoy. Move from yah so, bwoy. Yuh want money? No money. No money. Unu gwaan a unu yard. Go a unu yard. Unu go home. Wi nuh want no money. No. That dog deh. Remember wi have business fi him, yuh know. See bag, see bag, see bag. Go go inna bag. Rasta have powers. Rasta have powers. Yuh understand? Wi don't want that. Rasta don't deal with Babylon system. Whoa! Whoa! Oh! Yo, man. Wi have something fi go sell. Wi nuh get bicycle, but wi get a dog fi snatch him. Man, yuh see how him look? 'Cause this a dog, yuh know, grandfather, wi haffi chop a piece a food fi him, yuh know. Let mi help yuh wid it. 'Cause wi nuh want him jump out. Yuh nuh see seh man turn inna dog? Mi a tell yuh how long now, yuh know, bredda, seh a serious things a gwaan. Gwaan, gwaan, gwaan. Hey, dog, deal wid this. Yo, mi seh, yo, di ting itch mi, bredda. Yuh nuh see ting? Mi seh, bad boy a hold mi. Mi seh, yo, when mi jump, yo, when a time when mi get up, mi go down back pon mi face. Seh, yo, mi a yuh friend, mi a yuh friend, but mi couldn't help yuh, mi haffi laugh, yo. Mi nuh feel, yo, boy, mi nah go back over deh, bredda. Bredda, it nuh good fi thief, yuh know. Yo. It nuh good fi thief. Yuh see di things dem weh wi been through, like, thief di man bicycle. Come, let mi help yuh, let mi help yuh. Boy, right now mi feel fi change mi life, bredda. Mi haffi go and go a church or something, bredda. Go a church next week Sunday, bredda. Yeah, man. Yeah, man. Next week, all yuh do, come call mi, bredda. But call mi, 'cause mi nuh feel fi mi. Yo, mi nah lie, dem deal wid mi. But mi almost dead, yuh know, bredda. Yuh see seh dog almost kill mi. Look pon mi clothes. Look yah, look yah. Mi waan help yuh. Mi seh, look yah. Mi waan help yuh, but mi couldn't help yuh.